Nyob zoo tus me phooj ywg, zoo siab koj qee lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv sib tham ob peb lo lus tseem ceeb hnub no. Hnub no yog hnub dawb hmo no hmo huv, kuv tuaj ntsib koj no kuv muaj ob lo lus tseem tseem ceeb nkaus xwb na. Koj saib ntawm no, koj pom yog dab tsi? Tej zaum koj yuav hais tias yog lub xov tooj yog. Koj hais li ntawd los yog, koj hais tias yog koj tus phooj ywg zoo tshaj plaws tiam 21 no los yog na. Hnub no kuv yuav nug koj me me li no, yog kuv thov muab koj yoo koj lub xov tooj no, lossis kuv thov muab koj ncaim ntawm koj tus phooj ywg zoo zoo tiam 21 no li peb hnub mus rau xya hnub, koj puas kam? Tej zaum koj yuav tsis kam yog. Dhau li no kuv nug koj hais tias, lossis kuv kom koj rov qab nug koj tus kheej hais tias, ua li koj twb muaj lub iPhone, lub Samsung Galaxy, es koj yuav 500, 600, 700, 800, lossis lwm lub xov tooj zoo zoo lawm, es ua li cas koj tseem yuav los nrog kuv tham txog lub Space Phone 5GS no thiab? Qhov no yog qhov kuv xav nrog koj tham hnub no na. Tus me phooj ywg, qhib siab qhib ntsws los ntawm no, wb sib tham lus tseem ceeb. Lub xov tooj Space Phone 5GS ntawm no, koj tau yuav ib zaug hauv koj lub neej xwb, yog 500 dollar. Tom qab ntawd txhua txhua xyoo koj tau lub xov tooj no ntawd mus ib sim neej lawm. Ib hlis koj them 49 dollar, koj tau hu xov tooj ntawm teb chaws Amelikas lossis lub teb chaws koj nyob ntawd thiab hu mus thoob ntuj. Sau ntawv koj nyab thiab mus thoob ntuj thiab tau 5G speed internet es ib hlis 50 dollar xwb. Koj puas txaus siab rau qhov no thiab? Yog ib txoj lag luam uas yooj yim tshaj plaws. Txuag nyiaj thiab tau lub xov tooj no dawb, ib xyoos ib lub, ib xyoos ib lub mus ib sim neej. Koj lub Samsung Galaxy thiab lub iPhone no yeej zoo kawg lawm, tiam sis mas txhua txhua ib xyoos ob xyoos twg koj yuav tsum tau poob 500, 600, 700, 800 puas yog? Lossis tej zaum twb tsis tau txog ib xyoos ob xyoos, yuam kev koj poob tawg lossis puas lawm, koj tau yuav tshiab, poob nyiaj 500, 600, 700, 800 yog. Lub no koj them thawj thawj zaug xwb, xyoo ob tau ib lub dawb, xyoo peb tau ib lub dawb, li no mus ib sim neej. Koj puas txaus siab thiab? Ib hlis no yog 49 dollar. Koj tau hu xov tooj ntawm koj lub teb chaws koj nyob thiab hu mus thoob ntuj, tau sau ntawv ntawm koj lub teb chaws koj nyob thiab tau sau ntawv mus thoob ntuj, thiab tau internet 5G speed, siv tsis paub kawg, ywj siab ywj ntsws li. Yog koj to taub nkag siab thiab txaus siab rau kuv cov lus no, thov koj tiv tauj tus neeg uas muab qhov me nyuam video no rau koj saib, es kom nws qhia meej tshaj qhov no rau koj.